Dus esun cu a traha e videoclip, e mix en master, dus e studio unda m'a bay tawata cu Professor, tur hende sa cu mi ta traha cu Professor semper. E soca version si m'a haci'e cu Marquis, cu tambe ta ta un un cantica hopi gusta y mi tin mas canticanan cu Marquis y otro producernan tambe cu ta bay bin na caminda cu boso lo scucha di dje. Ma tene un nomber basta basta pica ey. Eh? E tene nomber basta pica ey. Si, si, si. Dus, Cuminsa cu M. E ta cuminsa cu M. Dus e co e cosa door cu em, semper mi ta bia pa bay Corsou, sea pa fiesta of pa bay vakantie. Dus eynan bo ta haya connectionnan. Unda cu m'a ser conoci cu diferente producernan, diferente artistanan, artistanan cu no ta den media mas. Anto asina m'a mi di no, mi ta bay traha un produccion cu especialmente cu hendenan den anan pa trece na Aruba cu Barona su style y esey ta loke ta bay bin next. Dus si esaki a sorprende boso, e otronan ta bay ta mas picante ainda. Mas picante ainda! Tremendo mes, Barona. E ta e ta great paso mi ta sinti ku esaki ta bai habri eigenlijk un kaminda nobo pa lokual ku ta kanshonnan i tambe kolaborashonnan ku lo ku lo por presentá pa bo. En todo kaso ku e kanshon ki nan bai. Bo a bisa ku bo a skibiel na ora bo ta riba vakansi afó. Kiko ta lokual ku inspirá eksaktamente lokual ku ta parti di e letra? E letra. So, bo ta wak ke ta mas tantu manera e ta mane un un love song pero ku ta pushing away, manera bai bai bai. Ki kiko ta lokual ku a inspirá bo pa e parti di e skibimentu di e kanshon ke? Semper anos den den bida real den mundo nos tur ta pasa den un situashon unda ku bo ta haña un famia òf un friends òf bo mes un pareha ku bo ta biba kuné tur ora I ta yega un momento ku bo ta kansa di e persona òf bo ta keda wanta tantu kos pa keda ku mantené e e e relashon entre bosonan dos survive, pero ta yega un momento di bo bida ku bo tin ku bisa ok, it's enough, bai, djis bai laga mi, bai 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 pa mi ta felis. Pa mi ta trankil, pa mi tin mi pas mental y e comfort zone a caba. Tremendo, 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 tremendo cancion y tremendo mensahe tambe tras di dje tambe. Um, pa locual cu ta bay. Um, cancion release, clip nobo, bo di cu tin mas cos na caminda. Uh, ki tempo nos por wak un album mes di La Barona? Bo sa normalmente pa e idea tabata tra pa mi saca un EP despues di carnaval. Okay. Pero pa ami personal como artista, ami ta wak asina kinan. Mi no sa si mi ta robes, pero mi ta wak hopi artistanan ta saca un EP of nan ta saca un album y di e EP e album e hendenan lo scucha por ta un of dos cantica so. Dus nan no ta scuch'e full completo. Of un of dos so ta hit di e album. Esei ta mi manera di pensa. P'esei mi di, no, mi no ken saca un EP mas, gewoon haci el e single, un tras y otro, pero den diferente um, etapanan, dus den diferente lunanan. Ok, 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 ok. Comprendemos. Zita La Barona, um, ban working pa lo cual te parti Cu mi ta bisa semper, ora mi tin La Barona den studio, ora mi tin Eli tambe, Eli de Million, ta dos artista cu den mi parecer, den locual ta e parti urban, ta dosnan cu ta letterlijk ruling it. E ta na Hulanda, abo ta kinan. Kico ta bo mesun mensahe? So mi sa cu efo tambe tin hopi di chicknan tambe cu tin e stem, tin e gana, Pero bo a bisa, E durf ta manera un tiki manera guardá. La Barona a demostrá awe di a kanta un kanshon. E no a rap e, e no a party riba dje, e ba kanta un kanshon. Kiko ta bo mensahe pa e ser femenino, e rapper femenino skondí enan skuchando bo ora ki nan pa nan por sali afó? Bo sa nunka no ta lat pa demostrá bo talento, sea e por ta rap, e por ta kantá, bo por asta kombiná E dos estilonan den otro paso den mi kantika bai bo ta haña e kuminsamentu mi ta kanta ègt bon i despues bo ta haña e pida ku mi ta rap den dje dus bo por hunga ku bo kantika dus e no mester ta oke esaki te no si bo estilo ta rap òf sea kanta bo por mix nan tur dos huntu dus nunka no ta nada no ta imposibel. Tremendo, tremendo, tremendo. Nada no ta imposibel si bo tin e talento. Shonanga. La Barona, by the way, mi no a wak bo mas despues di carnaval si mi no tra, pero Kòrsou ta ta explotá completo. Kòrsou tabata ardiente. Mi no kera ni bin bek. Mi di, ey, mi por keda dos, tres dia mas na trabou. Mi por keda dos, tres dia mas, pero bo sa, mi tin ku, mi tin ku sigui ku mi, mi bida personal, dus um, ma haña mi ta bin bek. Pero ya mi tin un contract cu nan tambe, dus cu tur aña pa carnaval mi ta mi ta bay tey cu Grupo Viva hunto cu DJ Elgin cu a habri porta pa mi. Elgin tabata kinan siman pasa cu e grupo cu ta tin One Flavor segun mi ta tin e fiesta, anto e ta e ta nan main DJ. Dus y m'a manda e cantica ayer anochi y awe mainta di cu mi I love it. I love it. E ta otro Barona, pero I love it. I love it. Y mi di, ya, esaki ta algo diferente, algo cu mi ke duna un mensahe, ey, si no keda wanta, laga e persona bay pa bo ta feliz. Tremendo, tremendo, Shona. Kòrsou ta stima la Barona. Videonan como wak, e, gewoon e, e calor cu nan ta ricibi bo ta gewoon echt increibel. E calor ta full diferente. Ey, hasta bodyguard nan a pone pa mi. Mi ta mane tres body ba no pone un so no tres anto mi ta move bay links ata nan enan move bay rechts mi di no pero pero ami no ta un un artist bo sa pero pa nan mi ta ta mane the best Tremendo, dus dus e tremendo. e e cariño cu nan a duna mi e support ta ta too much. Tremendo, Too much. Den tremendo. avion m'a yora, m'a yora paso mi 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 no tawata expect dus mi no por a kere cu tur e cosnan aki tawata pasando. Tremendo, Shona, tremendo. Keremi, mane como wak mi ta pone e siguiente biaha cu mi topa La Barona den studio, nos ta toca e topiconan di Corsou paso keremi, Corsou stima mi. Bo ta wak tambe, bo ta wak tambe y tin conan grandi na caminda pa locual ta Corsou tambe. Si, tin hopi conan grandi na Corsou, no solo Corsou, Bonaire tambe Ocean. ta bezig ta apoya mi hopi, Hulanda ta on on cu mi, dus nan ta bezig awor aki awor aki ta share tur mi conan na Hulanda, dus mi ta hañando bastante reaccion, mi no por keha y mi team tambe ta support mi masha hopi mes tambe. Tremendo, la Barona! Oye, weta Barona. La Barona! Nos invita Aruba completo pa nan por solicita bo cancion kinan na Cool FM y nos ta pendiente pa mas di bo cancionnan kinan na Cool FM tambe. Wel, mi kier a invita e pueblo di Aruba, Aru, eh, Kòrsou, Boneiru, na Hulanda, hasta na Hapon mes si bo ta, bai online, bo por bai haña mi kantikanan riba YouTube, ya e ta riba Spotify, ya e ta riba tur e social mediasnan, bo por haña mi riba Instagram, Facebook komo La Barona. Tur mi hendenan ku a yuda mi den e proyekto aki hopi danki na Chico Car Rental ku ta e main sponsor i no lubida awor aki nos tin e fiesta dia diesocho di mei unda mi ta bai presenta den e fiesta di Donati ku ta bai tin un tremendo line up bin trempan mi ta bai graba mi videoclip e dia ei dus mi next song nos ta bai graba e videoclip pa e next song e dia ei live hunto ku Menasa dus e bom di mi ku Menasa ta bai bin na kaminda e ta bai ta un club banger den e summertime dus wanta riba dje awo. Batende! La Barona colaborando hunto cu Menasa na caminda pa scucha aki na Cool FM y nos ta pendiente pa release nan tambe Barona. Well danki danki Cora yama Brian bis'e please toca bai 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 Barona ya esa caba djis cante un pida bai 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 ya esa caba o djis pone bay y esa esa caba ke cua e ta. Tremendo! Barona danki pa join nos y nos ta keda pendiente pa mas tambe na caminda. Danki igualmente. Tesho! Shona Zita La Barona! Ora ki nan conoci el a rebrand su mes.